everyone! ברוכים הבאים! Today we'll be looking at some more essential words in Yiddish. We've covered body parts, so now it's time to take an internal look and learn some names for organs in Yiddish. האַרץ, האַרץ. קישקעס, קישקעס. פּענכער, פּענכער. מאָגן, מאָגן. Thyroid, thyroid. נירן, נירן. מוח, מוח. Uterus, uterus. לינגען, לינגען. מוסקל, מוסקל. ביין, ביין. לעבער, לעבער. שדרה, שדרה. That's it for today! What other vocabulary topics would you like me to cover in Yiddish? Write it in the comments. Tak for i dag, להתראות, tschüss, and auf Wiedersehen!